What's up YouTube , minu nimi on Kris Kala . What's up YouTube , minu nimi on Kris Kala . mida sa teed , mis ma teen ? tahtsin ka . ei . ei , aga . me ju leppisime kokku . me ju leppisime kokku , et okay. Mina räägin täna . mida sa teed ? palun . uskumatu lihtsalt . lase mul rääkida , eks ole . minu kanal , minu video , mina tean , mis me täna räägime . sina kuule lihtsalt viisakalt ja on kõik , jah . jah . aitäh . mine , mine . mine , mine . pärast räägime . What's up YouTube , olen tagasi . saatsin Kris kahe minema ja otsustasin ikkagi teiega rääkida , sest et ma ei saanud ennast , ta lihtsalt segas . see ei olnud võimalik , ta ei olnud tänaseks valmis . ja vaadake , kui inimene ei ole ette valmistanud , siis ei ole mõtet inimesega koostööd teha . ja nii see ongi . ma tahan täna rääkida lühidalt sellisest teemast , mis on tegelikult väga hingelähedane nii mulle kui teistele inimestele ka , kes on kõik sellisel vaimsemal teerajal . vaadake , minu vaimne teerada ja isiklik areng ja enesearengu selline otsimine algas umbes 6-7 aastat tagasi . ja üsna pea ma jõudsin tegelikult lisaks positiivsele mõtlemisele ja suure mõtlemisvaldkondadele , jõudsin ka selleni , mind hakkas huvitama mingi põhjusel religioon . ja religiooniga , ma ei ole usklik inimene ja ei usu jumalasse , usun iseendasse ja usun sellesse , et meis endis peitub see jumal kui allikas energia , mis iganes veel , kuidas iganes keegi tahab nimetada seda , teadvus . ja ma otsustasin hakata uurima budismi . kooli ajal kunagi see kokku puututud ka kristluse ehk siis ka piibli lugemisega , kuid see oli väga lühiajaline kohustuslik kirjandus , mis see tegelikult oli ka põnev iseenesest . sattusin budismi lainele ja mulle meeldib budismis see , kuidas budism rääkis väga hästi sellest , kuidas tegelikult budism tundub üldse mulle üks religioon , mis tegelikult ei ole usk , vaid on rohkem sihuke perspektiiv ja mõtteainet andev informatsiooniallikas . mis mulle meeldis väga seal selle budismi juures oli see , et budism toob välja väga hästi meile kolm meie maailma suurimat , ühiskonna suurimat pahet , milleks on ahnus , iha ja viha . ja neid kolme me tegelikult kõik rakendame iga päev alateadlikult ja ka teadlikult . ning need kõik kolm tegelikult mõjutavad väga-väga tugevalt seda , kes me tegelikult oleme ja milleks me võimelised oleme . ja ma räägin lühidalt nendest kolmest asjast siis , ihast , vihast , ahnusest , sest need kõik on tegelikult väga olulised asjad , kui me suudame neid kontrollida , siis elu on tegelikult ilusam ja elu on palju parem . ma alustan ahnusest , sest et see on üks väga selline asi , mida ma näen enda sõprade pealt , tuttavate pealt , kus inimesed tegelikult alateadlikult juba , ma loodan vähemalt , tundub , et alateadlikult elavad sellisel viisil , et on tegelikult ise ahned , aga ei suuda seda tegelikult täiesti mõista . ja selle tulemus on tegelikult rikutakse suhted iseenda kui teiste inimestega . tehakse asju puhtalt iseenda nii-öelda perse peale mõeldes ja väga tihti ka teatud asjadele lähenedes ja teatud asjadele toetudes . ahnus toob välja ja viitab selliste asjade nagu enesekesksus , põikpäisus , isepäisus , egoism , sallimatus ja ütleme siis selline mina kui maailma naba suhtumine . vaadake , ahnus on selline asi , mis tahab meisse süstida igapäevaselt üha rohkem ja rohkem sellist alavääristatavust võib-olla selle koha pealt , et me ei oleks mitte kunagi rahul sellega , mida me saavutanud oleme siin oma elus . vaadake , kui me võtame ette mingi eesmärgi ja püstitame endale eesmärgi või mingi unistuse , me liigume selles suunas , planeerides tervet teekonda nii palju kui võimalik ja lõpuks , kui me selle saavutame , siis tegelikult selle saavutuse hetkel me tunneme küll joovastust ja elurõõmu , kuid üsna ruttu läheb see periood üle ja me tahame tegelikult ju midagi uut ja paremat ja suuremat saada . see on iseenesest vale , kui me tegelikult liigume alati enda parema versiooni suunas ja alati üritame enda limiite suunata või siis nagu suruda alati ennast kasvu suunas  see ei ole üldse vale . vale on see , et me tegelikult ei ole tänulikud absoluutselt selle eest , mida me saavutasime , me tahame alati midagi enamat ja lootes samal sisimas , et see enam , mille lõpuks saavutame kunagi , see toob meile õnne , rahulolu ja heaolu . fakt on aga see ja valus tõsiasi on see , et tegelikult ei too . ja mida rohkem me selles illusioonis elame , et kui ma millegi saavutan kuskil kauges tulevikus , siis sellest hetkest alates ma olen õnnelik . mida varem me selle illusiooni enda jaoks purustame ja enda jaoks seljatame , seda lihtsam elada edasi õnnelikku ja lihtsamat ja paremat ja kvaliteetsemat elu . sellepärast , et hetkest , kui me mõistame seda , et õnn ja rõõm saab eksisteerida ainult hetkemomendis siin ja praegu ,
siis me tegelikult olemegi õnnelikud ja oleme rahul sellega , mis meil on ja pürgime millegi parema suunas . Ja mida viimases , mida tahan ahnuse kohta öelda , on see , mida ahnus veel teeb , on see , et ta distantseerib meid või siis nagu tõmbab meid eemale sellest headusest , mis on tegelikult meie sees olemas , meie kõigi sees olemas . Ja see headus just selles kontekstis , et me hakkame vältima teiste inimeste kiitmist ja võib-olla ka ülistamist . Sest meile tundub see selline , ma isegi ei tea , mis ta meile tundub , aga tundub , et inimesed pigem kiidavad ennast ja pigem ülistavad ennast ja panevad ennast pjedestaalile . Mis on tegelikult väga vale , väga valus tõde ja valus vaadata , sest tegelikult meie ümber on tohutu palju inimesi , kes tegelikult väärivad kiitmist ja väärivad autasu või siis nagu tasustamist nii-öelda vaimses respekti mõttes . Sest inimesed tegelikult on tublid , inimesed tegelikult liiguvad oma eesmärkide suunas . Teiseks on viha , võtame ette viha valdkonna . Viha on vaadake selline asi , mis tegelikult sööb meid endid väga palju seestpoolt . Ja mida rohkem meis seda on , seda kibedamaks läheb meie elu . Seda kibedamaks lähevad elukogemused ja seda kibedamaks lähevad ka ja raskemaks ja keerulisemaks lähevad ka inimsuhted meie elus . Sest me oleme niivõrd negatsiooni ja negatismi täis . See hakkab justkui meist välja kiirgama . Ja varem või hiljem inimesed hakkavad aru saama sellest , et tegelikult nad hakkavad seda tundma . Energeetika , vaadake , öeldakse , et energy doesn't lie ehk siis energia ei valeta meile ja see on tegelikult tõsi , seda ma vähemalt näen oma elus ka . Mina tunnetan väga hästi ära juba , kui ma tunnen kellegiga väga tugevat ebameeldivat energiat või tugevat head energiat ja vastavalt sellele ma üritan käituda elus ka . Minu isiklik soovitus , kui lõpuks suudate hakata aru saama sellest , kuidas ütleb sisetunne , mis energiat te tunnete kuskilt teised inimesed või mingit informatsiooni või mingisugusest kogemusest , kuulake ennast ja käituge vastavalt sellele , mis tundub teile õige . Sest tihtipeale enamiku kordades me tegelikult ise ei eksi , me teame täpselt , mis meile meeldib . Viha taga tegelikult peitub väga suur soov , et kõik oleks korras ja kõik oleks hästi ja kõik oleks alati mõnus . Ja kui ei ole , siis me tegelikult leiame selle üles , et ei ole . Ja mida viha meiega veel teeb alateadlikult , on see , et ta manipuleerib meid justkui otsima neid viise ja variante ja lahendeid meie ümber alati igas situatsioonis , kus oleks võimalik leida üles kas mingi konflikt , verbaalne , füüsiline vaidlus või üldse midagi negatiivset , midagi halba . Ja ma mäletan väga hästi nooremana ja enda kogemust taaskord rääkides , ma mäletan väga hästi nooremana , see oli pärast , see oli mingi periood , kus ma käisin kuskil ka siis sõpradega pidudel ja olin kaasas niisama kainena , rääkisime juttu , aga iga kord olid mul probleemid , mul tekkisid kogu aeg probleemid , kas siis teiste sookaaslastega , eks ole , meesterahvastega ja üleüldse kuidagi tänavate suvalised inimesed tulid ja hakkasid minuga sõna otseses mõttes mölisema , tegid imelikke kommentaare . Ma jäin inimestele ette , aga mäletan praegu tagantjärgi meenutades , ma mäletan väga hästi , kui negatiivne tegelikult ma olin . Ja ma tean , et kõike ma ise tõmbasin endale ligi ja sest ma näen , milline mu elu on praegu . Mu elu on palju ilusam , inimesed on hoopis ma võngun , ma reaalselt nagu hõljun teisel helisagedusel ja üldse igasugusel erinev vibratsiooni ja reaalsussagedusel . Kolmandaks viimase võtan ette iha ehk siis see desire ehk siis mingi sihuke põlev kirg , soov . Vaadake , siin on erinevus ka , kas meil on meil kirg , mida me tahame jahtida selleks , et saavutada midagi , oma suur unistuse ja suur soov . Ja vaadake , väga oluline siia viha juurde võib öelda lihtsustava näite , et väga oluline elus on aru saada sellest , kas me tahame midagi saada või meil on midagi vaja . tahtmine ja vajaduspõhine asi on hoopis teised asjad . tahtmispõhine nii-öelda jutumärkides vajadus on siis selleks , et me tegelikult lihtsalt puhtalt jonni pärast tahame midagi saada , mina tahan , tema tahab ja nii edasi , võib-olla ilma igasuguse mingisuguse loogilise seletuseta või põhjuseta . ja tahtmine üsna tihti väljendub ka selles , et tegelikult see on puhtalt raha raiskamine , kui me räägime just materialistlikest asjadest . Me näeme emotsionaalselt mingeid asju , me tahame seda saada ja me teeme kõik selleks seda saada , aga tegelikult kui me seda saame , siis me tegelikult see meid ei rahulda . samas vajaduspõhine elamine ja tundmine on see , kus me näeme tegelikult , et see on see , mis meil on vaja , et me muutuksime kas paremaks inimeseks , saaksime teha midagi efektiivsemalt , saaksime midagi teha mõnusamalt . Elage enda elu , kuulake iseennast , vaadake , mida on teil vaja selleks , et olla edukas , iseenda parem versioon ja selleks , et liikuda taaskord jälle rõhutades iseenda parema versiooni ehk tuleviku suunas . lõpetan siit teiega ära , see video aitab küll , üritasin teha lühidalt ja ma loodan , et said natukene mõtte , aimu sellest , millest lähtub budism ja samuti ka sellest , millised on need kolm suurimat pahet meie ühiskonnas , mis tegelikult manipulatiivsed meie maailma inimkonda hävitavad . ning mina lõpetan siinkohal kiisukesega . oi kui nunnu . kiisukesega suheldes . lööb nurru ka , ma ei tea , kas on kuulda . igal juhul oli tore , et sa minuga olid siin
ja sinuga kohtume juba järgmises episoodis . tšau .